tuairdom cúis amháin chun teach go Gaillimh an saoire seo. Tá mé ag iarraí ag léirm rudaí gnééis chu an trá. You ever change your mind about leaving? Tá rásí acu, tá Leisland acu, agus tá Pat McDonough é hain acu inniu tá blach arás ar lein de sira ar an móthir ag gahar na Gaillimhe le fáil amach ó muinte na háte céin fá ó céir le cúisna eile a gapan séad sin a bhfuil agondé commáid sin. Boom. Céir é an rud is fearr libh faoi Gaillimh. An rud is fearr léon faoi Gaillimh ná an bóthirmach. Well, caithí mé rá tá mé an bhródúil gurb as Gaillimh mé an bín go leor rudaí ar siúil go háirithe rith an táir gan dói. Céir a capan tú faoin an maile é? No, shite. I know, it's even a man. Tá mé an bródúil a bheith Gaillimh mar tá an crack go híntaach. Tá muid áit an bhála ha tourism, tá bíal an álan an segus tá na bears great crack freisin. Ciao Sam, í císáir dar tícha. An rud is fearr lom faoi Gaillimh ná na drucanna, Captain. Drucanna alcohol, Captain. Drucanna alcohol. Ní féir le dul stray. Pe leor an gach daine faoin páirsanach a bhéint ógah sé muinte na Gaillimh so inis som céir a capan tú rud amháin atá muinte na Gaillimh tréthe bhaint acu nachhfuil ag aine eile tíir seáir. Tréthe bháin, well, bín go leor tréthe na daoine ón Gaillimh, bín tú 6 caiáilte. I think go bhfuil agus bronner rinne bug bearlú sa achta like chip on your shoulder ag cholonna, you know, so na homid hús go bhla léan nó like thsála nó éice mar sin. I think go bhfuil is ag cholonna an Gaillimh nar bhfuiln tú sachaín den eile an Gaillimh tá chip on the shoulder tú na gúnaí. Conas a churtha chur sééis ar muinte na Gaillimh céir a capan tú fuú. Mediocre on a good day. I know. So crack man, like, Tanadini really does.